بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, рогӀехь долу суннатехь долу хьадис хьахор ду вай. Тахана 43-гӀа йолу хьадис ду вай, вай жайни тӀехь дагардеш хьадогӀург. Иза цхьа гӀийлаллин суьрташ дуй, массо а кепара хилча а, оцарах ша ларвар дукха дехарх лаьцна суннат ду хӀара. ХӀокху юкъахь элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀур ду вайца. Цу чохь цо хьахийна долчунца билгалдолу вайна, бусулба стаганна гӀийлалла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, езаш ца хилар. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, Дела реза хуьлда цунна, «المؤمن القوي», чӀогӀа волу муъмин вуй, иза «خير», гӀоле ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وأحب إلى الله», АллахӀан сов везаш ву иза, «من المؤمن الضعيف», гӀийла волчу муъминел, гӀийла волчу, Делах тешаш волчу стагел. «وفي كل خير», аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀорангахь дика болх бу цаьрга шингахь аьлла. Ай, и муъмин хиларца а, и чӀогӀа валахь, гӀийла валахь, шингахь дика болх бу, амма бакъду чӀогӀа волу муъмина, иза Далла гергахь сов везаш ву аьлла, гӀоле ву аьлла, гӀийлачул а. ТӀаккха шен ийманца чӀогӀа хилийла иза, шен дегӀаца чӀогӀа хилийла иза, тӀаккха шен сица чӀогӀа хилийла иза, шен кхетамца чӀогӀа хилийла иза, Ӏилманца чӀогӀа хилийла иза бен дац, массо а агӀо юкъалоцур ю-кх цо. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша Деле ларвар доьхуш дара боху боху. Оцу заьӀапаллина кеп-кепара долу оцу суьртех. Цо иша гулдина доӀа ду кхуза далош, Анас ибн Маликс, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина. Шена хазара аьлла цо. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يكثر أن يقول», аьлла далийна цо. Дукха олуш вара боху. Ай, кӀезиг олуш ца хилла-кх цо и тӀаккха. Хьаван, вайн дагадарехь аша, вай и суна тӀера олуш хир дац, кӀирнах, баттахь, цкъа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сиха олуш хилла доӀанах ду иза. И сих-сиха олуш хилар гойту, и мел тидаме хила дезаш ду и хӀума, мел важно ду и хӀора бусулба стагана. ХӀун алара цо? «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن». «اللهم» аьлла, миччахьа деанчу хенахь цунах лууш дерг «Я АллахӀ» боху маьӀна ду цуьнан, доӀа дечу хенахь. «اللهم», хӀай Дела, хӀай я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, «من الهم والحزن», гӀегӀанах, сингаттамах а, «والعجز والكسل», гӀорасиза хилла кӀелвисарх, мало еш со хиларх а, «والبخل والجبن», бӀаьрмецкаллех а, са доцуш висина хиларх а. Цхьа са доцуш волу стаг вуй, цхьа кхерам хуьлуш, теннах а доьгӀна, кхоьруш. «وضلع الدين», декхаро кӀелвитарх, «وغلبة الرجال», божарша ша эшаварх, уьш шена тӀехь толарх, олуш хилла цо. ХӀокху доӀанехь хьахийна долу: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، ومن العجز والكسل، ومن البخل والجبن، وضلع الدين، وغلبة الرجال». Дуьххьара хьахийна болу сингаттам, гӀегӀий, цаьршиннах доьгӀна башхалла хӀун ю? ХӀамма Ӏарбий маттахь, ахь сагатдеш долу хӀума ду иза, тӀейогӀур йолуш йолу хан юй, оцу хенахь хир долчун, оцу хӀуманна сагатдеш, тӀейогӀу хенахь хир долчу хӀуманна сагатдеш хьо хилара, и сингаттам хьоьгахь хилара, цуьнах хӀамма аьлла. Ай, оцу хӀаммех ларло со, я АллахӀ, хьоьца. والحزن. ТӀаккха гӀайгӀане хиларх эгар ду-кх вай, вай маттахь аьлча, и гӀайгӀа тӀенна дӀадаьлла долуш долу хӀума дуй, оцунна ахь сагатдеш хьо хилар. МаьӀна шиъ цхьатера ду цаьршинна, хӀамм, хьазан бохучун. ГӀайгӀа юкъе вай маттахь хӀинца, Ӏарби маттахь санна, и къаьсташ долу ши дош муьлха карор дара ца хаьа суна, но сингаттам бу иза. Цхьаъ цаьршиннах тӀейогӀур йолчу ханна сагатдар ду, важа дӀадаьлла долу хӀума дуй, оцунна сингаттаме хилар, цуьнан гӀайгӀане хилар. Цуьнан сагатдеш хилар. ТӀаккха Ӏаджз, касал, и кӀелвисар, мало хилар вайна хууш ду, ضلع الدين. Декхаро кӀелвитар яха, ай, и декхар хьуна даздела, и дӀадала хьан аьтто боцуш, хьо цо кӀел а витина, цо хьо гӀайгӀане а вина, адам гӀелдеш долу хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча хийла оцу декхаро кӀелвитаро и стаг и шех и хьарча а хьаьрчина, оцуьнан сингаттам Ӏовш ца Ӏевшинчул тӀаьхьа, стагана шен баш цхьаверг кхетар воцучу кепара хало хӀума ду и декхар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа ша цунах ларвар доьхуш хилла. Адам гӀелдеш долу хӀуманах ду иза, хийла адам галдоккхур долуш хӀуманех ду иза. ХӀунда аьлча шена оцу тӀебеана болу сингаттамо хийла стагга Дала магийна доцуш долу хьарам новкъа ваьккхина меттигаш бу. Нахана бале а волуш хьарам новкъа стаг ваьккхина меттигаш бу. Масалана, риба юкъа хьовзаво цхьаверг. Нахана бале ца валахь, делахь шена къа до цо, гуттар даккхийчарах къа ду-кх риба вайна ма-хаъара. Делахь и цхьа декхар-токхар дара ша олий воьдий цхьаьнгара, рибаций ахча оьцу цо. ТӀаккха изий бале долий, къа хилар совнах кхин сингаттам тӀекхета цуьнан. Цхьаверг воьдий нехан къола дан воьду тӀаккха. Дала лардойла вай цунах. Вон цамгар ю и шиъ а. وغلبة الرجال. Божарий шена тӀехь толарх. Божарий бохург нах буй, кхин болу нах, кхин тегарий дуьйхьна. Ай, цхьа зуламан дай, харц луьйш болу дай, хӀуманах хьожа ца йогӀуш болу дай, тӀаккха харц луьйш, харцонна тӀехула хӀуъу дийр долуш болу нах, и санна болу нах шена тӀе а нисбелла. Оцара шена харцо йина, цара шена зулам дина, царах шена цхьа гӀо болх баьлла, оцу нахах ша кӀелвитарах, везан Дела, ларло ша бохуш, и маьӀна оцу юкъа догӀу цуьнан. Нах шена тӀехь толархий, оцара ша кӀелвитарх, эшаварх боху маьӀна хир ду-кх цуьнан, غلبة الرجال. Цундела и доӀа хӀара муаллифо дуьйхьна вай кест-кеста дан деза боху, лардан деза хӀара боху. ХӀора денна деш хила дезаш долу доӀанех ду иза. Цуьнан цхьа билгалйина хан яц, хӀокху хенахь иштта ала аьлла хӀинца. ХӀокху хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалам, и доӀа дукха деш хиллера аьлла деана Абу ХӀурайрас. Кхин дуьйхьна, кхечу хьадисехь деана ду, Абу Давуда дийцина хьадис ду иза. Абу СаӀид ал-Худри бохуш, Элчан асхьабо, Дела реза хуьлда цунна, элира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна деана ду и санна доӀа, цхьана дийнахь маьждиг чу веара боху. ТӀаккха оцу маьждиг чохь ламаз хан йоцучу хан хилла иза, оцу чохь стаг карийра боху цуьнан. Ансараш буй, оцарах, Мединатехь Ӏаш болу коренной жителаш барий цигахь, оцарах ансараш олуш хилла, гӀо динарш бу уьш. Мухаджираш дӀо Маккара хӀокхарна тӀебаьхкина хилларш бу. Оцу ансарех цхьа стаг гира шена боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Умамат цӀе йолуш вара иза. ТӀаккха цуьнга аьлла цо: «Я Аба Умама, шена хьо цхьа ламаз хан йоцучу хенахь ма го дуьйхьна маьждиг чохь охьахиъна Ӏаш», аьлла цо. ТӀаккха Абу Умамас элира боху: «هموم لزمتني, сингаттамаш бу-кх шех хьаьрчина, وديون, يا رسول الله», элира цо боху. Декхарш ду шех хьаьрчина, хӀай Делан элча, аьлла. ТӀаккха элчано элира боху цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفلا أعلمك كلاما إذا أنت قلته؟» Ша хьуна цхьа къамел Ӏамадай, аьлла цо. И къамел ахь аьлча, «أذهب الله عز وجل همك وقضى عنك دينك». Дала хьоьгахь болу хьан сингаттам дӀабоккхур болуш, хьуна тӀера хьан декхар токхур долуш, аьлла. ТӀаккха вукхо дуьйхьна, хӀаъ, ца олийла ма яц. И санна долу хӀума тӀехваьлла шега хьахийча. «قلت: بلى يا رسول الله», аьлла-кх цо тӀаккха. Дийцахь шега, я РасулаллахӀ, аьлла. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل إذا أصبحت وإذا أمسيت». Хьо Ӏуьйренга ваьлчий, суьйренга ваьлчий алалахь: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن». Везан Дела, со хьоьца ларло-кх сингаттамах, гӀайгӀанах а. «وأعوذ بك من العجز والكسل». Со хьоьца ларло-кх, юха тӀаккха догӀу иза, кӀелвисарх, гӀорасиза хилла, мало еш хиларх, лень юй оцунах. «وأعوذ بك من الجبن والبخل». Со ларло хьоьца са доцуш висархий, бӀаьрмециг хилархий. «وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال». Иштта ларло со хьоьца декхаро со кӀелвитарх, наха шена тӀехь толам баьккхина ша, шена царах цхьа вон болх хилла, уьш шена тӀехь толарх, цара ша эшорх. ТӀаккха Абу Умамас боху: «قال: ففعلت ذلك», ша дира и хӀума. «فأذهب الله عز وجل همي وقضى عني ديني», аьлла цо. Дала шен сингаттам дӀа а баьккхира, шена тӀера Дала декхар а текхира. Ай, и декхар такха агӀо нисбира-кх цунна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха доцу суннат ду иза, хьахдарехь, маттехь аларехь. КӀеззиг долу дешнаш ду уьш, чулацам вуно боккха а болуш, вайна лело хала а долуш, вай ца леладаре хьаьжча, Дала хӀара суннат хӀора денна ала дага а даийтойла вайна, ца хууш волчунна Ӏама а Ӏамийтойла иза, тӀаккха хӀора денна Ӏуьйранна, суьйранна вайшинна пайденна и долу дела, вайна ала марздойла и Дала. Кху чохь, эцу доӀан юккъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле ша и ларвар дийхина долуш долу оцу хӀуманаш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай лардойла. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.